Čaute ľudia, ja vás vítam pri novom trash vlogu. Konečne tu máme ďalší trash vlog. Tento trash vlog bude zo zrazu z Kopřivnice. Dobre to hovorím, Kopřivnice. Napadali nejaké hovna zase na auto a ideme si teda auto umyť tradične. Potom si dáme nejaké zábery z jazdy a neskôr niečo vám poviem v Kopřivnici. Jop. Môžeš to umývať koľko chceš, aj tak tam furt toho na budú. No time to compete with so-and-so. No time to compete with so-and-so. I ain't got a brag when I'm in my bag, no, no, no. Been through a lot, don't know the half, no, no, no. When I'm on drive, never lose control. Hand on the game, never lose control. It ain't my fault that I'm in control. When I'm on drive, never lose control. On a mission, on the move, gotta go, no, no. Ain't no time to waste my time, we don't slow down. You can have me in dimensions, big dog in dimensions. We be aiming for the fences, I'm in a different dimension. Why y'all be riding the bench? Y'all could just step through the tension. Graduated from the trenches, no cap and gone. I ain't never need a handout, on my 2 feet, I'm a... Ľudia, takže motýliky v bruchu mi nám povedajú, že už sa blížim, už som pred bránami Kopřivnickej tuning show alebo drift tuning show alebo niečo v takom zmysle, myslím, že sa to volá. Okay. Teším sa náramne na to, pretože tam je bohatý program plný aut, čiže je tam amatérska rally, je tam drifty sú tam, ktoré už teraz počujem už z diaľky, takže to bude veľký masakér a na to sa teším asi najviac. Sú tam šprinty, sú tam šovenšajn, čiže leštenky, takže ja už sa blížim a naozaj to cítim v sebe, že takú dobrú, takú zdravú nervozitu. Vieš, čo myslím? Takže ja sa teším, stojím v rade, je tu trošku rada, ale na dobre sa oplatí čakať. Takže za chvíľku sa ozvem znovu. Sledujte video ďalej, bude to stať za to. Určite to tam? Určite, dúfam, že to s tým vietor počuť. Yes. Nezhodí foťák. Ako ste si mohli všimnúť, tak za mnou už prebieha zraz v Kopřivnici. Snažil som sa ísť čo najďalej, aby ma bolo trošku počuť. Zároveň tu fúka. Ja neviem, či mám šťastie, alebo teda skôr nešťastie na to, že mi fúka na zraze. Nič sa nedeje, ja si ten zraz užijem rovnako, takže je tu dosť toho, čo vidieť. Ako som už v úvode povedal, sú tu šprinty, sú tu drifty, tam je amatérska rally, ktorú si tiež chcem pozrieť, takže niečo z toho určite natočím. Toto je len taký krátky vstup, že som tu, teším sa na to, čo tu uvidím. Takže je tu veľa pekných aut, niečo si k ním určite aj povieme. Teraz si chvíľku počkáme. Pekné auta, pekné. Vyložene pekné, ak by povedal Dan Hanuš. Vyložene, to by sme mali.
Hand on the game, we are not playing the same. No, we not looking to change. Hand on the wheel, they think we lacking the drive. Boy, you should stay in your lane. Foot on the gas, I do not care if I crash, long as I stick to the plan. What is the plan? I cannot lie for none of you, long as I know who I am. I'm in control, God got his hand on my soul. And if I land and he got the remote, made it this far, it's a miracle, miracle. Anything less is cynical, cynical. Staying true, I can't lie in your interview. Tell the truth while you lie with your interview. And your acting is so hypocritical. In control, nothing more, this is minimum. Can't stop now, I'ma grind till I'm ghost. I thank God how he held me down the most. Can't stop now, gotta grind till I'm ghost. Gotta thank God how he held me down the most. No ľudia, musím povedať, že som trošku sklamaný z tých vyžierakov. Vyžieraky, rozumej, rýchle občerstvenie, teda stánky s rýchlym občerstvením. Je tam jeden stánok, ktorý je dlhý, je tam strašná fronta, alebo teda rada, kto chce. A ja som sa rozhodol, že keď už som tu na Morave, tak si dám klasickú moravskú sviečkovú. Dúfam, že sa mi to podarí nájsť, takže idem nájsť nejakú vhodnú reštauráciu, kde si ju dám. Tu hneď za tými vyžierakmi niečo s Tatrovkou, idem to očakovať. Ak je tam reštaurácia, tak nebudem nikam chodiť, ale ak ju nenájdem, tak budem musieť vybehnúť niekde mimo areál. Určite sa vrátim a už idem si to ďalej. OK ľudia, rozhodol som sa, že opustím areál tuningu a idem sa poriadne nájsť niekde, keď už som na Morave, tak klasické moravské jedlo. Na odporúčanie som išiel do, volá sa to, že Polivar. Je to tu v Kopřivnici, je to asi 3,5 km od areálu, takže idem sa dobre najesť a potom zreprodukujem, že či sa naozaj v Polivare naozaj že dobre najesť. Takže taká malá vsúka, dúfam, že nikoho neurazí. One eternity later. Jo ľudia, ja mám také šťastie na toto, brutálne šťastie. Idem tam a samozrejme všetko plné, všetky stoly plné, takže nebolo nič voľné, nemôžem si objednať. No, hľadal som aj iné reštiky, tie sú ďalej. Nechce sa mi tu blúdiť a strácať čas, tak som sa rozhodol, že idem ešte na nejaký čas na zraz, niečo vám potočiť, niečo si pozrieť. Potom, keď budem absolútne vyhľadovený, tak potom niekde po ceste, možno vo Frenštáte sa zastavím alebo v Rožňove. Uvidíme. Povedal som si, nejdem to hrotiť, takže vsúka a Polivar, či jak sa to volalo, tak neviem, mám spraviť recenziu, pretože som tam nejedol, ale vyzeralo to dobre. Pravdepodobne to je nejaká vychytená asi reštaurácia, pretože bolo naozaj že plno a boli tam aj rezervačky. Takže vidíme sa za chvíľku na zraze. Neviem, či to je vidieť, ale ako som hneď prišiel na zraz naspäť, tak sa absolútne rozpršalo, všetci sa rozprchli. Neviem, či mám nejakú zlú energiu alebo čo, ale ako náhle som vypol motor, tak sa rozpršalo. Joj bože, už ani tie drifty nebudú to, čo by mali byť. Predsa len keď sa pália gumy a všetko to dymí, tak je to úplne iné, ako keď je to takto na mokro. No uvidíme, niečo ešte. Dúfam, že to bola len taká krátka prehánka a už ideme si zraz ďalej, len aby som nebol hladnejší ako som. No uvidíme, keď tak si spravíme výlet po vašich super cestách. Myslím to naozaj, že úprimne. Fakt som si to užil smerom sem a určite si to užijem aj naspäť. Toto sú fanúškovia. Tak to má byť. Ja nemám stoličku. Okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a home, this ain't a phone. Gon' never stop and I'm keeping it cold. I'm looking to go with the hole in the key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand G.O.D. Maybe this cold and I'm talking like no degrees. This ain't a fluke. I seen it way before it ever happened. He gave me the view. I had to put in my time on the TV. It coming in soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. So complicated, homie, it's you. Always gonna wait until you in the mood. I've been running, came up gunning, stopped the fight on your word. It's what you hear, not what you heard. I'ma hang on every verb. I'ma show you what it's worth. Every day I'm on the earth till they put me in the dirt. I'ma get into it first. Said I'ma get into it first. Until they put me in the dirt. Said I'ma get into it first. Said I'ma get into it. I can't break, that's the thing about me. I won't put these goals on freeze. I can't break, that's the thing about me. I won't put these goals on freeze. You cannot stop me, I need this bitch and broccoli. Termination like I'm Rocky, lift the heavy, no spot please. Body back and beating it, I get away scotch-free. And I'ma take control, unbreakable. I sense the face, the shakes is cold, the grace is more. Plus it's really the motivation, so it's thank you so. Put that's on my neck, hard work on my brain. The easy road taking a left, it's on my chest. No time for regrets, faith in the journey like Steph. You ain't this wet like clay, the party ain't maybe this way. I'm taking all of this life to the bank. I'ma deposit and see what it make. Shoot it, so it's weak.
brothers and sisters and cousins and mothers until my believers get into it first. Said I'ma get into it first. Until they put me in the dirt. Said I'ma get into it first. Said I'ma get into it. No, ok ľudia, rozhodol som sa, že opúšťam túto akciu, ja som si ju náramne užil, nad moje očakávania dá sa povedať, takže ja som spokojný, čiže s dobrým pocitom idem domov a hlavne čo ma vyhnalo, aj tak už je veľa hodín, ale vyhnal ma hlavne ten hlad, ktorý mám, takže ešte sa niekde zastavím, možno niečo natočím a vidíme sa neskôr. Takže ja vyrážam smer Frenštát, smer Radhoš, či nie, pod Radhoštem to je Frenštát a Rožňov, na ten smer idem. Tam si to viem náramne užiť, sú tam pekné cesty, takže ja sa teším. A vás tu nenechám, tak poďte so mnou. Nachádzam sa v Rožňove a dostal som tip, že Gibbon Park, tuto. Neviem, či to je vidieť, asi nie. Gibbon Parku je najlepšia sviečka, nie najlepšia, ale dobrá, no tak uvidíme, ochutnáme, vyskúšame, uvidíme. Takže najedený, spokojný, sviečková chutila vynikajúco, lebo samozrejme na Morave vždycky chutí vynikajúco, takže ja som veľmi spokojný, konečne som uľahodil môjmu žalúdku a chcem len povedať, že som teraz v Rožňove, je tu nejaký koncert, volá sa to Traktor, pre mňa je to úplne novinka, ja som v živote nepočul o Traktore, sorry Češi, určite je to známa kapela a normálne som čumel, aký majú stage, ja som najskôr myslel, že tam je Kiss alebo AC/DC a oni normálne takto, že Traktor je tam originál. Dobre, zavesím si GoPro na auto a ideme sa prejsť trošku po vašich cestách, Češi. Vidíme sa potom neskôr. Zatiaľ. Live behind decisions I chose. Peaks feel good and those valleys get low. Chains for the tires in the rain, hail, snow. It's like this everywhere that I go, everywhere that I. A lot of motherfuckers go down, don't come up. Voice in my head, don't shut up. Blew an opportunity, I tried to call back, but she hung up. Anything to try to get the one up, run it. Back of my head, the thoughts killing me. I don't have a second to spare, well not willingly. Way too much effort in people who not feeling me. Equivalent of burning myself with hot spilling tea. I'm talking like Jerry, man, what you gonna do? I need a pickup, like half court, 2-on-2s. Guess it's just another obstacle I move on through. While I'm looking at the runway that I flew onto. Ooh. Left me out to dry, but I came back. Boy, you gotta know we don't play that. Boy, you gotta know we don't play that. I've been laying low, I had to stay back. Can't check me, nah, you can't check me. No offhand, that boy was born lefty. Crunch time's about how you move when you tired. But be careful putting fuel on a fire, cause you the one that's gotta live behind decisions you chose. Peaks feel good, but those valleys get low. Chains for the tires in the rain, hail, snow. It's like that everywhere that you go, everywhere that you. A lot of motherfuckers go down, don't come up. Voice in your head, don't shut up. Blew an opportunity, you tried to call back, but she hung up. Anything to try to get the one up, run it. It's all independent, the fans backing it. Real love, this ain't for the fame or bandwagon shit. I'm trying to move around and get depressing at home. Life been hitting like Sylvester Stallone. It's been a rocky week, brain work. I ain't used my heart in a while. Gotta get the fans bouncing off the audio files. I got them waiting on my sentence like they caught in a trial. Why you hating? Don't get caught in denial. Yeah, I remember y'all. Left me out to dry, but I came back. Boy, you gotta